Ассаламу алейкум. Муха ду шу? ГӀоле хетий? Эзар балех долу хуьлу. Дала могушаллица, могуш-маьрша цӀийнан тӀе кхетар боху, Дала мукъалахь цӀа доьрзур ду. Дала дарба дойла, Дала маршалла дойла. Шуна ма хаъара, паччахьас Ӏиман нисйина, шун тӀера, Украинехь болу вай оцу вежаршна тӀера сагӀанаш дохуш, доӀанаш деш, дийнахь, буса саца ца беш. ЦӀера волу массо а шайга шу доӀанийн юкъера ду шуна. Шун тӀера Къуръан доьшуш, молуш, сагӀанаш доккхуш. Дела реза хуьлда цунна, Дала сий дойла. Амин. Вай мехкан-нанна Дела реза хуьлда массарна. Муха ду шу? Доьшуш хьовш вуй? ГӀоле хуьлу шуна? Дала маршалла дойла, Дала эзар балех долуьйтийла тӀаккха. Шаьш долчу заман чохь цигахь гӀа хуьлуш массо а ван хьадогӀуш ду шу. Дела реза хуьлда шуна, Дала диканца бекхам бойла тӀаккха. Дала ван хьалхаван вай паччахь Рамзан-Ӏаш. Цо елла поручени царна хьадаьхкина ду шуна хӀун оьшу хьажа. Дела гӀийта, ша дега долуш ду хӀокху. Аша вешан хьаьлчхьана дан дезарг, царна дехьа я дигитта деза, миччахь личӀен дӀа а дуьгуьйтур ду шуна, вешан хьовса хьадаьхкина ду. Дела гӀийта, цо дика. Шуьгара шуьга салам-маршалла дӀало бахара. Шуьгара дӀахо де салам-маршалла. Дела реза хуьлда ала бахара, вай байцаша массарна. Вай фондо иштта совгӀаташ даьттинера шуна. Аша хьоьгуш долу къа вай цӀахь вай дин леладан, гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат леладан, вай нохчийн хилла бакъо къуьйсуш къахьоьгуш ду шу цигахь, цундела Дала мукъалахь заман йогӀал дицлур дац. Шух лаьцна телевиденехь передача йогӀур ю, газеташкахь яздийр ду, книгаш тӀехь яздийр ду, Дала мукъалахь цхьа а виц а вийр вац, майра а долуш, яхь а йолуш турпалхой ду шу, Дала дукха даха ваш. Ахмат! Сила! Аллаху акбар! Аллаху акбар!